Salamu alaikum. Ibá uggwá kissá ahéri foijjonto fúnibálla kucíc goríba. Kiyólla ahérittu kissá ibár hákikot tuáñráre zanai diyum. Ibá uggwá manúic bicí tijarot goródde endilla uggwá manúic. Íbattú dhoóñr ekkán mazra asé. Mazra yíanor modé boóut bosór ham goijjé íbaye. Tóu manúic gua zehón buró zaigói, manúic guaye íbar boóre hoódde, aññí hoóde hotúnot hondilla zaigói biccác nái. Mazra yían hoóde aññí baade honíkkar namor modé gorí diya foribóu, ar honíkkaré mosul banai diya foribóu, acán aññí mori baade mazra yían jari táke fán. Manúic guar boóye hoódde, tuáñttú hoóde tinnúa tinnúa fua asé, fua tinúare diba diyéri. Tói manúic guaye hoódde, tin zone hoóde ekkán safina solai nofaré, hámaha lidar ezzon ó foré. Noóile safina yían dhufai félaibo. Añáttu hoóde ítararé ektibar gorá foribóu. Ektibaror modé ze fuawa fac óibo, fua íbaré hoóde aññí mazra yían sellim gorí diyum. Én hoiyóre fuaingúnoré mataiyé. Tóu fuaingún aiccé, bafe fuaingúnoré hoódde, aññí hoóde boóut bosór ham goijjí mazra yíanor modé. Tuáñraré hoóde añáttu mazra yían sellim gorí diya forér. Aññí hotúnor modé keén zaigói biccác nái. Fua dhoóñr giyé hoódde, akid aññí góror modé dhoóñr, añáre diba diyéri ó bazi. Bafe hoódde, sobór gor, dua di nogoríc. Añáttu hámaha tuáñra tiní zonoré ektibar gorá foribóu. Acán mazra yían solai faribá náki nofaribá, yían añáttu saá foribóu. Tóu baade nái ítar namor modé mazra yían fargara di fariyum de. Zehón én hoiyé, fuaingúne hoódde, ó bazi, ki gorá foredde añáráre hoó, añára toiyari así. Bafe hoódde, tiní zonoré hoóde aññí mazra di nofariyum. Hámaha tuáñrár bútottu ezzonoré diyum, yá baade ar duzon ítar nise ham goríbou. Én hoiyóre ítararé ki goijjé? Ezzonoré uggúa uggúa dana diyé. Dana diyóre hoódde, tuáñrár muúntu 1 bosór asé. 1 bosór baade aññí tuáñráre abbar aiccúm, tuáñra dana ibá loiyóre gas fúçaiba, aññí 1 bosór baade tuáñrár gas iín saitó aiccúm. Zar gas bicí cúndor óibo, bicí bála óibo, ítare hoóde aññí mazra sabi gosá diyum, ítare mosul banai diyum, halas. Én hoiyóre bafe zaiyégói. Tói ítara boóut kucíc ókkol gorér gas íba fúçaibálla ódode. Tói ilen 1 bosór zaiyégói. Tói 1 bosór fúrai baade baf fuaindóre dhaccé bála. Foóila fua dhoóñr góre zaiyé. Zaiyóre fua dhoóñr góre hoódde, toré uggúa dana dilam de íba ki goijjós? Fua dhoóñr góre hoódde, saá gái ó bazi, bicí cúndor gorí fúçaiyé hoóde gas aññí. Én hoiyóre fua íbar hózor bútore gólaiyóre baforé gas gua daháiye. Feélan gas minzé cúndor gorí fúitte, bicí cúndor gorí gula dóijje ódode. Tói bafe hoódde, taiyib, én hoiyóre. Tói baf ítar ín tin eliyóre fua ebbe cóñço barare zaiyé. Saádde feélan ódode fua cóñço baiyé yó bicí cúndor gorí fúçaiyé gas iín, gula gala cúndor gorí dóijje ódode. Tói bafe hoódde, tuáñrár maijjá gua hoçé fua? Ítara diní zone hoódde, ítar hoóde bicí dahá nái, ítar gasó hoçé fúçaiyé añára hoói nofarí, añáráre nodahár, íte hoóde asé. Én hoiyóre fua íbaráre nizaiyé. Tói fua íbaráre zehón nizaiyé, fua báttu fusár lodde, fua maijjá báttu, tor gas hoçé, toré de aññí dana uggúa dilam, tui gas fúçaiyós né? Fua báiye hollaré mikká gorí hoódde, ó bazi, bicí kucíc goijjí, gas fúçai nofarí aññí. Baf taajjub ói zaiyégói. Tor bái tará fúçaiyé dé noní, tui kiyá fúçai nofarós? Tui kucíc goijjós né? Fuaye hoódde, aññí bicí kucíc goijjí ó bazi, walakin gas fúçai nofarí aññí. Tói bafe etún hoódde, tói giya kiyá nogorós tui? Dana íba bodoliyóre areggúa dana diyóre fúçaiti diyére. Tói fua báiye hoódde, ó bazi, aññí yían keéngorí goríyum? Yían goillé tolloiré héyanot goijjé fán ói zabogói. Yíanolla aññí nogorí dé. Én hoói mottor bafe holla lariyóre hoódde, taiyib, tóile raitta tuáñra tiní zon aiccó. Aññí fésala goríyum, hone mazra sabi loibó de yían, ar haré mazra ar mosul banai diyum de yían. Én hoiyóre baf zaiyégói, fuaingúno zaiyégói, raitta óiye, fuain baforé dhaccé. Fua tinúa zehón aiccé, bafe hoódde boiyó tóile. Én hoiyóre fua tinúare bogáraiyóre mazra sabi gua loiyóre haré diyé, fua maijjá baré diyé. Hoódde tui hoóde mustahík mazra yían solaibálla aññí baade. Fua dua asé de ítara taajjub ói zaiyégói. Ítara hoódde, ó bazi, yían de nainsáfi. Añáráre diyódde dana ín añára cúndor gorí fúçaiyí, 1 bosór fán duk goijjí gas íbar fisali. Ítar íba dana nóodda fúçe. Tui ítare keéngorí sabi dor, yían ín de añárálla nainsáfi gorór. Bafe hoódde, tuáñra goijjó de ín keén óibo? Ítara dor ói zaiyégói. Fuaingúne hoódde, añára hoilla nainsáfi goijjí dé tuáñlloiré. Bafe hoódde boóre, fuaindór maáre hoódde, ítara tiní zonoré hoóde aññí dana zinnín diyí, dana tiní hóraf dana diyí dé. Yaáni mustahíl dana ínottú gas fuçitó. Walakin ítara ki goijjé? Dana ínoré bodoliyóre oinno dana aníyoré gas fuçaiyé. fua maijjá uáye hoóde añár loi héyanot nógoré, dana zanná diyé, íba loiyóre kucíc goijjé íte fuçai nófare. Hámaha endilla mazra iín, iínor mosúl bointe imandari ó foribó, hók ó foribó. Tó baade mazra ián íte hémayot gorí faribó dé, íte solai faribó dé. Háinoré dile mazra guñça nac ói zabogói. Kissá ibáttu tuáñra faida faiyó bóli acá gorír. Kissá ibá hoddúr sóiyi hoói nofarí, walakin zendilla mojburi óibo goi, hók hotát tákile Allah subhanahu wa taalaye zindigit nahá zabo. دمتم في رعاية الله.